Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, poila moi bacha time te laga experience, moi etu laga olop share kuribole mon hoi kena ahi ase. Moi etia koa laga etu toh ekdam hosa laga, moi nijor soku para dikhia laga, moi etu kobole mon hoi kena ahi ase. Moi hoile toh Chakhesang manu ase. Tai khan first etu ami khan laga region te cover kuri kena aha time te, tai khan ekdam ready kuri kena aha laga moi etu dikhibo parise. Aru moikhan etu time te tai khan ke Naga army ase, moikhan etu tu consider nakore. Hoile bi etu khali etu socialist etu he koi. IMK etu bi alag nathake. Hoile khali socialist, socialist etu he koi. Kila mane bura manu khan sob etu he koi nimite ami khan bi etu he huni kena ahishe. Tai khan aha tu hoile tu ami khan ekdum bhoi khai. Tai khan ahi kena bosti te thaki jaise. Tai khan ekdum kara para ahi kena bosti manu khan ke ekdum donki khila laga moikhan etu bi dikhibo parise. Bosti manu khan ke dhuri kena loi jabo. Poisa kiman dibi, mangso kiman dibi, chawal kiman dibi, kapra kiman dibi, hoi kena demand kure laga moikhan etu bi dikhibo parise. Aru tai khan demand kura tu hoile tu kiman demand kurise, khali etu he lobo koi. 1 taka kumti bi nahobo, 1 taka bishi bi nahobo koi. Aru tate jaga te ponchai dibi, eneka demand kure, eneka order dia laga. Moi laga soku para, moi laga kan para etu khan sob hunibo parise. Moikhan laga church laga kapra khan bi, tai khan etu ketia kapra khan demand kurise, etu time te church laga kapra khan tai khan ke dia time te, aru wapas nadi kena tai khan jaga te sob julai dia laga, moikhan laga bosti laga, church laga kapra etu khan bi ena kuri kena ahishe. Kile tai khan Naga army ase koile eneka laga kam kuri kena ahishe. Moi ekdum asurit lagise. Tai khan Naga army ase koile kile public manu khan ke morom nakuri kena eneka ekdum donki khilai kena tai khan jaise. Ekbar bhabi sabi ta Naga manu khan. Moi bosti te brought up manu ase. Moi ketia bacha hoi kena bosti te thakise. Aru ketia Naga army khan bosti te ahishe. Etu NSC FGM laga sipahi khan ekdum khushi para polai kena tai khan ke sai laga. Moi etu etia tak bi moi laga mon te thaki ase. Ketia Naga army khan bosti te ahi kena bosti manu khan ke meeting kurise. Moi polai kena tai khan jai kena tai khan ke sa laga. Ami bacha time te toh dusra manu etu khan bi nasai. Hoile bi tai khan ki bonduk cholai kena ase, ki bonduk loi kena bira ase. First etu he sai kena ekdum asurit hoi kena thake. Ekta bonduk olop alag dikhise koile ekdum etu khan sai kena asurit lagi kena piche piche te bi etu kotha koi kena ja laga eneka he jai. Naga army ase, etu khobor hunile ekdum khushi pai, ekdum sabole mon hoi kena ahishe. Hoile bi ketia etu socialist etu ahishe hoile ekdum bhoi khai. Etu laga kotha olaishe hoile toh ekdum bhoi khai na jai. Saitan bhoi khai nishina. Etu khan ahishe hoile toh ami khan mon bikha laga. Ketia ki hobo na, etu bhabi kena ja laga. Ekdum mon te thaki na ahi jaise. Ki nimite eneka hoise? Tai khan laga kam nimite he eneka manu eneka he tai khan ke ekdum bhoi khai kena jai laga moi khan etu dikhibo parise. Moi tu soku para tai khan eku bia kam kura etu dikhibo para nai. Hoile bi bura khan tai khan laga history khan koi kena thaka nimite bi tai khan koi kena thaka para mukos te he nijor etu ola laga. Enaka ase naki, moi etu bhabi ase. Poila Naga army kuri kena aha khan, taikhan ekdom mon mili kena, taikhan laga bitor te hoile bi, taikhan mon mili kena kam kuri kena ahise. Aro bosti manu khan bi mon mili kena, taikhan ke ekdom modot kuri kena ahise. Taikhan laga camp bi bosti manu khan ke banai dia. Aro taikhan laga ration, etu khan bi jaga te pohonchai dia. Hoile bi, ajikali laga situation sai kena aha time ekdom alag hua laga ki nimite ase? Ebar etu thik bhabile bishi bhal hobo. Moi aji toh ete para charibo. Aro last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Etu bishi important ase. Nijor laga kotha etu kobole napare hoise koile toh, apuni laga identity etu hara jaise. Etu para etu promote kuri kena jai thakibi hoi kena koi ase. Thank you all. God bless Nagaland. Good Nagaland.